Mauliate ma Tuhanta. Dia ma parningotan, sudah ni pinasahat na. I do na penting, jala i na denggan, i do na porlu siingoton, kesalaan. Ndang adong na so sada jolma, sibolongkonongkon do sude. Ai jolma do hita, gok be do anggo na sala. Jadi i ma tangiangku tu hamu saluhut, ndang na godang ni hatangku. Songon i ma angka hela, angka anak, angka parumaen na sian na dao. Molo au sahali on, nang pe godang tantangan i, ndang dung rohangku. Alana mangkaposan di Tuhan i do au, ala molo huauhon songon nangkiningan, bapak ni si Dion, ndang muse dison ndang dison kian, ndang adong gogok be anggo i tu hita mandok. Tu Tuhan i nama sipasahat, ingkon angka anakku, angka helangku, angka pahompungku, angka parumaenku. I nama sian au da angka amang. Sandok na denggan i ma ingot hamu jala martangiang tutu sian roha na martangiang. I do na penting di au nama. Ndang alani malongku mandok sidohonon. Ingot hamu sude na denggan i asa tampake hamu. Ingot hamu Tuhan i mangidohon asa sian rohamu asa sahat dilehon tu hamu. Jadi tung songon i pe pandokku, ndang godang, i ma hatangku i, tangiangkon hamu angka na denggan anggo molo tu au, Tuhan i ma na mangato tu au. Ndang pola rupani be, tung ganjang ma umurhu, ndang pola i be di au, alai Tuhan i ma na mangato au. Jadi na denggan i ma dohot Tuhan i ingot hamu. Asa dilehon angka anak, angka sude. Jadi angka hamu pe amang, angka pahompungku lumobi si Marko, dao hutana. Tung di na laho mulak pe hamu marsogot di tingkina angka Parmedan, nang angka di Padang Toru, sude hamu angka parsingkola. Tong ma songon dohononta sehat hita sude nunga tabolus taon na boruk i. Sahat do hita dibahen Tuhanta i tu taon na imbaru on. Tung pe songon nidok ni angka hamu parjolo i, tantangan angka songon nantoari, Tuhanta i do haposanta, ndang asing sian i. Jadi i ma angka amang, angka helangku, angka pahompungku, taingot da. Tu Tuhan i ma roha i da, manang aha tauda. I, mauliate ma Tuhanta. Jadi ala nunga.